Donc, excusez-moi par rapport à cette coupure. كيف ما قلت لكم لو فيديو نحاول ندير فيه 15 minutes donc 15 minutes ما قدتنيش. Du coup غادي ندير une nouvelle vidéo mais je vais continuer bien sûr. Donc كيف ما وصلت لكم هنا le condamné ni lui ni son avocat ont jamais estimé comme quoi ça va être un condamné à mort. يعني ما عمره كان كيتخيل انه غادي يولي واحد لو كونداني ا مور. جامي de la vie. لا هو ولا المحامي ديالو. دونك هنا ملي كيتنطق الحكم، هذيك اللحظه اللي كيتنطق فيها الحكم، لي غارديان شنو كيديروا؟ يلا كي بورا مو دير لي غارديان يعني دوك الحراس كياخذوا داك المجرم ils lui déplacent depuis le tribunal vers Bicêtre. Donc les gardiens déplacent qui? Le condamné depuis le tribunal vers Bicêtre. Vers quoi? Vers Bicêtre. يعني الوقت اللي كيتحكم على داك الاستاذ ولا بالاعدام كنشدوا هذاك الاخ ولا داك المسجون كنديوه يكمل العقوبه الحبسيه ديالو. هاد السيد تحكم عليه بالاعدام دونك الحراس شدوه وداو يدوز العقوبه الحبسيه ديالو في بيساتر. انت كتعرف كتلميذ ولا كانسان اول مره غديوك شي بلاصه شي اندروا، يعني شنو باش غتحس؟ اول حاجه الا ديناك شي بلاصه غريبه دونك في الطبيعه الانسانيه ديالنا غتبدا شنو دير؟ غتبدا اول حاجه غتحاول توصف لينا هذاك لوندروا اللي ديناك ليه. دونك اول حاجه شنو غيطرا؟ لا ديسكريبسيون دو بريزون بيساتر، يعني اول حاجه غادي تبدا توصف لينا شنو كتشوف في هذاك السجن. دونك لا ديسكريبسيون du prison Bicêtre. ياك؟ دونك شنو قال لنا هذا المسجون على بيساتر؟ كوم كوا لي كونديسيون اللي كيعيشوا فيها هذوك السجناء سون ديفافورابل اي انيمان، يعني وصف لينا باللي هادوك لي كونديسيون اللي كيعيشوا فيها هذوك السجناء هما واحد لي كونديسيون اللي خايبين بزاف وما يقبل حتى شي عقل بشري يعيش فيهم. دونك لا ديسكريبسيون دو بريزون بيساتر، دونك اللحظه اللي هزيناه داك لو كونداني دينا للحبس اول حاجه بدا كيدير بدا كيوصف لينا بيساتر كيفاش داير. دونك بدا كيوصف لينا وبدا كيوصف لينا لي كونديسيون اللي كيعيشوا فيها السجناء، يعني description du prison Bicêtre. Alors, excusez-moi. Alors, on s'excuse vraiment par rapport à cette gêne occasionnée. Donc, regardez les conditions sur lesquelles je peux travailler dedans. Donc, ce sont des conditions les inhumaines, pas les conditions où il vit les prisonniers de Bicêtre. Donc, là, plus, qu'est-ce qu'il a décidé de faire? Donc, là, il a fait une description de l'habs de Bicêtre, donc plus les conditions où il vit les prisonniers. يعني حتى les conditions فين كيعيشوا فيها المحابس حاول يشرحها لنا. Donc, en fin de compte, le narrateur a décidé d'aller faire appel. Donc, le narrateur اللي هو le condamné à mort مشى باش يطلب استئناف. Après شنو وقع؟ هادوك لي غارديان فاش داك لو كونداني ا مور داوه وباقي ما تنطقش عليه بالاعدام في الاول، حيت كيف قلنا هذاك الشخص هو كان واحد الشخص متخلق وطيب اكسيتيرا.
كانوا كيعاملوه بواحد لا فاصون زوينه. انا جو بارل سور لي غارديان ديال الحبس، يعني الحراس ديال السجن كانوا كيعاملوه بواحد لا فاصون غزاله. ابري اون فوا تحكم عليه بالاعدام، لي غارديان مالهمش ولاو كيديروا les gardiens ont changé leur caractère. يعني بدلوا طريقة ديال المعاملة. Donc, autrement dit, les gardiens qui parlent avec lui gentiment ont changé leur caractère. Donc, qui parlent avec lui gentiment ont changer leur caractère. يعني كانوا في الاول كيتعاملوا معاه بواحد الطريقه غزاله، ابري شنو داروا؟ بدلوا لو كاركتير ديالهم. انا pour vous expliquer, انا j'ai décidé de vous expliquer هاد le roman à travers des enchaînements comme ça pour garder la même stratégie, pour garder le même enchaînement في عقلك. Il est تبعتي la série ديال les enchaînements comme ça, alors je suis sûr et certain que tu vas réussir de retenir ou bien de garder tous les enchaînements à travers la même manière. Donc حدث كيتبعوا حدث، حدث كيتبعوا حدث، etc. Donc qu'est-ce qu'il a décidé de faire ce dernier؟ شنو قرر؟ Qu'est-ce qu'il a décidé de faire؟ Donc هنا اول حاجه اللي نتطبق عليه بالحكم بالاعدام جا البيساتر، يعني جا الحبس ديال البيساتر. لي كونديسيون il vit les prisonniers، شرح لينا لي كونديسيون اللي كيعيشوا فيها السجناء. Après le narrateur a décidé d'aller faire appel، قرر باش يطلب دوموند ديال الاستئناف من المحكمه. Après les gardiens اللي كانوا كيتعاملوا معاه في الاول بواحد الطريقه اللي هي زوينه وحضاريه etc. ils ont changé leur caractère، يعني بدلوا carrément الكاركتير ديالهم. متفقين؟ Donc ce dernier، يعني lorsque je disais ce dernier, je vise qui normalement? Je parle toujours sur le condamné, ou bien je parle toujours sur le narrateur. Ce dernier a demandé des papiers, un stylo, plus une ancienne bougie. يعني طلب منهم ورق، طلب منهم ستيلو، واحد الشمعة قديمة ديك اللي كتشهز هكا كنسميوها الناقوس. دونك واحد الشمعة اللي كانت قديمة. دونك علاش؟ pourquoi؟ علاش عطاو هادشي هذا؟ pour écrire son journal intime. Donc du coup, ce dernier, le narrateur, je pars sur le narrateur, il a décidé d'écrire ou bien de mentionner son journal intime par du papier, un stylo, la bougie. Pourquoi? Car l'obscurité entoure Bicêtre. يعني باش تعرف بان داك الحبس مظلم، حيت سينا غيعطيو السيلو غيعطيو ورقه وما غيعرفش شنو كيكتب، بيسكو كاين واحد الظلام اللي كيدور بيسêtre كامل، ما عندكش ما تشوفش. الا ما كانش الضوء ما غتشوف حتى شي حاجه. Donc ce dernier a demandé quoi? Du papier plus stylo plus une ancienne bougie اللي سميناها شنو بالعربيه؟ شنو سميناها؟ الناقوس، هذاك اللي كانوا كيضووا به في القديم. car autrement dit car l'obscurité entoure Bicêtre. يعني كان واحد الظلام اللي كيدور بيساتر، يعني ما عندك ما تشوف، ما عندك حتى شي حاجه. دونك حتى لهنا كنتمنى بان هادشي يكون مفهوم. غنزيدكم واحد الفقره après je vais clôturer ma vidéo et je vais essayer de postuler aujourd'hui les deux vidéos. Donc سمحوا لي تعطلت عليكم اليوم puisque كنت مشيت خرجت باش نشري طابلو. Je vous jure que شريتو من مالي الخاص juste pour votre intérêt. Après j'ai acheté les feutres etc. Et puis pour vous expliquer. Donc هنا
غندوي لكم توجور ديما غنبدا انا بهاد لو كونداني حيت الفيلم كامل داير على لو كونداني. هاد لو كونداني كان هو وشي صحابو في الحبس كيتلاقاو كل حد. بوركو الوغ شاك ديمانش لو كونداني كان عزيز عليه نهار الحد. بوركوا؟ حيت كان في كل حد كيتلاقاو لي كريتيان ديالاش لي كريتيان اللي كاينين في السجن، يعني دوك المسيحيين اللي كاينين في السجن كانوا كيتلاقاو pour faire quoi? Pour faire leur prière, pour chanter des cantiques, etc., etc. Et après, ils se rencontrent entre eux. Et après, donc, qui un partage des sentiments, un partage d'amour. Vous connaissez tout le monde que l'insan de nature, mais qui يوقع ليه شي مشكل ولا ملي كيكون شي حاجة يحن القلب ديالو. دونك مع لا ريلاسيون هيومان، مع لا ريلاسيون ما بين البشر كتولي واحد المحنه، كيولي واحد لو سونس ديال واحد لو سونتيمون اللي هو شويه زوين ما بين الانسان. دونك chaque dimanche les chrétiens se rencontrent pour faire leur prière, يعني باش يديروا الصلوات ديالهم، chanter des cantiques, adriya, et puis pour se rencontrer au fur et à mesure. Alors pourquoi je vais souligner cette phrase pour se rencontrer au fur et à mesure? حيت le but ديال هاد الشيء كامل c'est pas pour faire des prières, c'est pas pour chanter des cantiques. الهدف ماشي هو الصلاة اكسيتيرا اكسيتيرا. الهدف هو يتلاقاو. علاش مثلا الهدف ديالهم هو كيتلاقاو؟ حيت غيكون عندنا واحد لو بارطاج. دونك بارطاج، شنو لو بارطاج اون عرب؟ اللي هو كنقولوا حتى في فيسبوك لو فيت دو بارطاجي، يعني النشر كنوزع. بارطاج دو كوا؟ دو سنتيمون ديال لامور، بارطاج سنتيمون د لامور، وثاني حاجه كيكون ان اوتر سنتيمون اللي هي واحد المحنه، واحد الطيبوبه ما بين لي بريزونيي، يعني كيكون عندنا ان سنتيمون d'ILH. Donc bien évidemment, si je vous explique, donc je voudrais juste que vous gardez ou bien essayez de retenir les deux sentiments. الهدف من هاد الناس اللي كيتلاقاو كل حد juste pour partager deux sentiments اللي هو l'amour اللي كلكم كتعرفوا اللي هو الحب، واحد لو سنتيمون ديال يلا qui pourra me répondre ديال واحد la sympathie. Donc je suis donc automatiquement, alors je vous explique, automatiquement l'empathie plutôt. Donc je suis toujours empathie يعني كندير راسي في بلاصتك. empathie تكتب هكا. يعني أضع، نكتبها لكم بالعربي باش نقراها. أضع، اسمحوا لي، نفسي مكانك. دونك ملي كدير راسك في بلاصة شي واحد، ملي كتحس بيه مزيان. ابخي شنو غيوقع؟ في هاد لو سونتيمون ملي كيكون عندنا هاد لو بارطاج ديال هاد لي دو سونتيمون، هاد لو كونداني امور كيحس بواحد الاحساس. باش كيحس افوترافي؟ كيحس بلا ليبرتي. لا ليبرتي اللي هي الحرية. اللي هي الحرية. علاش؟ حيت يكون نتا وسط الحبس، وسط هذاك لا بريزون، منعزل على الناس، منغلق على الناس، الوغ كو نهار الحد ملي كيتلاقاو وكيديروا هاد الادعيه وكيتلاقاو لي كريتيان، يعني lorsque je disais les chrétiens, là je vise qui? Lorsque je disais les chrétiens,
جو فيز المسيحيين ملي كيتلاقاو ما بيناتهم شنو كيديروا دونك اوتوماتيكمون كينشروا هاد لي دو سونتيمون ديال لومباتي يعني دوكو كتقولي شوي امباتي يعني كنحس بيك جو مو مي ا فوتر بلاص كندير راسي في بلاصتك ادعو نفسي مكانك ولامور واحد السونتيمون ديال الحب دونك دوكو هاد لو كونداني اللي كندويو عليه كيحس بلا ليبرتي توتال اللي هي الحريه وهذا هو الهدف ديالو اللي كان الوغ هنا اترافير هاد لي رونكونتر يعني من فضل هادوك لي رونكونتر ou bien عن طريق هادوك لي رونكونتر اللي كانوا كيتلاقاو هنا كل حد ce dernier ou bien le narrateur a commencé à apprendre quoi? Le langage des prisonniers. Yani, entre parenthèses, on l'appelle l'argot. Entre parenthèses, on l'appelle l'argot. Donc, s'il vous plaît, donc, essayez juste de retenir l'ensemble des informations de l'État. Donc, s'il vous plaît, il a حاولتي تشوف la vidéo الأول وتشوف la vidéo الثانية donc تحاول تجمع ما بين les deux choses وتحاول هذوك les informations اللي عطيتك ترتبهم comme un enchaînement comme ça et tu commences à les apprendre par cœur surtout الحوايج اللي كنكتب لك tu commences à les apprendre par cœur et par la suite je vais essayer de faire une autre vidéo pour vous expliquer la suite donc je vous demande bien sûr de faire attention de plus en plus franchement donc par rapport à ce qui arrive maintenant d'après le virus corona, croyez-moi. Donc je vous demande de faire attention de plus en plus. Essayez de se protéger totalement. Lavez vos mains. Essayez bien sûr de faire de laisser toujours des garanties. Essayez, s'il vous plaît, parce que c'est dangereux. Restez chez vous. Par rapport aux leçons, je vais essayer toujours de faire de mon mieux pour que je puisse partager avec vous des leçons à travers le dernier jour d'un condamné. Et dès que je finis, je vais commencer avec vous comment dirais-je, on a déjà vu la boîte à merveilles, donc on est en train de voir le dernier jour d'un condamné. Et ce qui nous reste, c'est Antigone. Je remercie l'ensemble de mes étudiants. Donc essayez de partager cette vidéo malgré les conditions qui sont un peu bizarres. Mais croyez-moi, le principe, c'est pas pour faire quoi que ce soit, mais du coup, le principe, c'est de vous aider, de vous sauver la vie, franchement. Donc, Brichkun Kamidjibou, des très bonnes notes. Donc, malgré toutes les contraintes, donc vous restez toujours mes étudiants. Et, entre les deux. Donc, soit à mon côté, soit à votre côté. Je vous remercie tous et je vous souhaite une excellente soirée. Merci beaucoup.